hamil sekarang? Hamil. Selamat kan, hamil kan? Udah berapa bulan kamu? Ini udah jalan 2 bulan, Ya. 12 hari, 1 jam, 13 detik. Oh my Gue god. hitungin kan? Wow. Lu mau nikah apa? Ya pastinya gue udah nikah lah. Kalau gue udah hamil kayak gitu pasti gue udah nikah. Oh, iya sih. Masa ya gue hamil di luar nikah, yang ada gue hamil di luar nawar. Oh my god, malu itu sih ya. Jangan sampai ya Lun ya. Itu laki nggak tahu lu cowok. Anjing lah. Dubbing guys, dubbing. 58. Makasih banyak ya Mas. Astagfirullah. Kenapa Mas? Kenapa Mas? Kenapa Mas? Muhammad Fatah. Wajar, gak ada masalah. Ini dubbing. Dubbing. Selama ada dubbing, it's okay. Menurut gue ada satu hal yang lu nggak bisa lakuin di dunia ini. Apa? Dubbing suara cowok. Kata siapa gue nggak bisa dubbing? Ini buktinya gue bisa. Buktikan. Halo, apa kabar? Itu dubbing. Lu nggak percaya? Yang bener. Percaya nggak? Cara buat suara laki kayak gimana? Mana ya? Oh iya, gue punya mic dan ini micnya khusus yang gue beli jauh-jauh di Madagaskar ya. Nih, lihat nih micnya oke banget ya. Bisa suara cewek jadi cowok, suara cowok kayak cewek, suara bencong makin kayak bencong, oke? Nih ya, nih. Tes, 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 tes. Nih belum ya? Tes, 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 tes. Tes. Kok serem? Kok serem? Deketin. Makasih. Oke, sekarang perlahan ini parfum ya, coba cium. Buka perlahan, tunggu cium dulu. Perlahan buka mata kakak. Cium, Beb. Buka mata. Anjing. Lu pada gila semua lu, anjing lo ya, lu pada numpang di sini. Anjing. Woi, Apa lo? woi, Apa lo? woi. Terus by the way nih, Maya, kan aku udah setahun nih nggak ketemu dirimu. Setelah aku ketemu tuh aku bener-bener shock banget sumpah loh. Ada anjing ya? Bawaan, enggak ini bawaan. Oh. Ada anjing siapa, Pak? Ini. Kamu bawa anjing? Iya aku bawa anjing. Aku takut kasihan nanti anak-anak aku. Padahal Bunda lebih natural cantiknya begini, Bunda. Masa sih. Mana? Oh, Dabi. Aslinya gimana? Asli nggak kayak gini. Kemarin aku ketemu Lucinta agak gemuk, tapi sekarang dia udah mulai agak mengurus lagi ya, Wak. Mengurus lagi. Agak tirus, udah mulai kerawat lagi, terurus lagi. Suara apa itu ya Allah? Kaget kenceng banget. Astaga. Iya maksudnya iya, dia itu loh sama yang di belakang aku dia. Ya Allah, gede ya, Wak. Astaga. Ini adik-adik aku nih bener-bener ya. Dia ternyata sedang ingin membuktikan kebuktiannya wanita perkasa. Iya, bener. Iya bener tuh, kan? Soalnya tadi kan dengar semua kan kayak gimana aslinya. Aduh. Kita keluar. Sempat tanyakan aku cintakah dengar. Ini bukan suara aku. Jadi itu sebetulnya karena aku nggak bisa bahasa Indonesia ya, jadi aku ngomongnya itu ya begitu. Kalau aku ngomong pakai bahasa Inggris, aku bisa nyanyi lebih tinggi lagi. Coba bahasa Inggris, Kakak. Ayo, Kakak bahasa Inggris, ayo. Come here. Kamu. Oke. Engkau tak sempat tanyakan aku, cintakah aku padamu. Ketawa dosa lu, Bang. Kayaknya dia lagi ada masalah sama tenggorokan. Ramadan,
Tidak cuma di sini aja ngomong assalamualaikum, nggak cuma Ramadan doang bilang assalamualaikum. Dimanapun. Dimana-mana, kapanpun. Dimanapun, kapanpun, itu pun. Siapapun. Tapi suaranya nggak konsisten. Nada rendah, nada do. Kurang rendah. Lebih rendah. Akhirnya. Padahal itu sudah dikontrol. Iya, itu nada do. Apa dong? Usaha itu wajib dipelajari. Betul, Ya sih. iya. Apalagi kan kebenaran kita mau single lagu kita yang terbaru, religinya nggak sih? Kasih tahu dong tentang apa religinya. Takut ini sekarang takut begadang Kak. Tapi benar-benar gue takut. Aku trauma banget tau gak? Takut semua binatang-binatang itu, tau Jangan nggak sih? dideketin soalnya. Megang waria aja. jelasnya namanya waria tuh kucing aku. Iya. Iya kan, kucing aku aja baik kayak gitu. Iya, Takut kebiasaan. Aduh. Aku juga Canggih bisa. kan? Canggih. Coba. Dia bisa dijadikan diputar jadi cewek, bisa suaranya. Nih. Hai. Nih bentar. Hai penonton. Kan bisa kan? Nombor. Hai penonton. Kan? Coba lagi. La. Cuci nih. Enggak, sambungin lagu ya. La. La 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 la. La. Jangan ganti. Udah aku bilang. Ekor kayak mana kau? Kau mata ya, kau udah makan udah minus ya. Lupa kayaknya nih matanya. Mata lagi. Kau jangan fitnah ya. Dia itu udah difitnah tiap hari hidupnya. Jangan lagi kau fitnah. Wah, beneran Wak. Tadi awal lihat tadi dia ada ekor di perut yang tadi. Udah lah. Kau ya Ricky Boy ya. Aku ini dosen, aku tua tidak cantik. Mana ada aku dulu? Dia itu dari lahir udah wanita tulen. Dari mana dia ada duyung? Dia perempuan, dia manusia. Iya beneran Wak, sumpah loh Wak, sumpah. Aku nih perempuan tulen. Masih untung aku nggak kulit tongcong. Kayak mana ini? Kau bilang aku jadi putri waria kayak mana? Putri duyung loh dia tadi Wak. Sumpah loh Wak. Tutup mulut kau di situ. Sekali lagi kau ngomong